Bwansu bw'omogusii. Eye negosori y'okweiga y'omoitongo buna ekoretwe ase more na Ndizi TV kobwaterana amo n'omobagani o Camel Park. Omoitongo kwayaeteire amange, omoitongo. Nyamusi baba gakiremereria. Nebe emechando yabeire emenge. Nyamusi oyo omoitongo kwayaeteire amange omoitongo amariga kera rituko omoitongo kwayaeteire amange omoitongo gakiremereria ankiomboke buya. Omoitongo kwayaeteire amange omoitongo amariga kera rituko omoitongo kwayaeteire amange omoitongo gakiremereria ankiombokie buya. Jana viatu zangu zikaibiwa kwa nyumba, na niko na mtu anaweza nifanyia kazi, anaweza nichungia vitu zangu. Kazi yako ni nitoke, utoke, turudi jioni ama urudi keshowe. Sasa ni hiyo siku moja tu nilitoka. Nataka niendelee nisikize kitu yenye utaniambia yote. Aha. Na nini tena? Hakuna. Lakini nikuulize, eh? Umewahi mtu mwenye ameajiriwa anapatwangwa pesa venye nakupatia kweli? Hapana. Hmm. Unajua mshahara yenye nakulipa wewe? Eh, Unajua? Na sasa unaona kama mbona nimekuweka hapa? Kwa kunipeleka tu hasara. sasa Sara, madam na nafanya kazi. Si kazi yote nafanya namaliza ndio natoka. Sababu niko na roho nzuri sana ya kukusaidia, ndio maana unanichukua mshenzi. Ah, hatari hivyo. Ni aje? Si uniangalie keitata eh? Sasa ni hiyo siku moja tu nilitoka. Sasa kama hutaki nitoke, sitaacha kutoka basi nikae kwa nyumba. Mm. Lakini hiyo kutoka ulikuwa umetoka, mimi ndio nilikuwa nimetaka. Hapana. Si wewe ndio ulikuwa ulikuwa unajitoa tu mwenyewe. Sasa nilikwambia nikaona ushughuliki. Tafadhali, tafadhali kijana, wacha kuniita sasa. Sasa sisi tunaelewana, unanisikia? Ndio nakusikia. Najua kitu ndafanya tu. Kachiete nachiete nkiatigete Naye kwenda unanikolata. Ngoko nje nkwendani. Utaenda. I'm here to stay baba. Utaenda. Asitayongo. Sawa. Sawa ko mto. Akora tata kende yonse. Kora taro mung'ao. Tiarende ndagote. Taisa bokonyomete. Ngoko nyoma. Mama na mama omino. Kwana bako nyoma. Nabo banyomere tisa. Aye bona kyo aye niko tabongo tore konyoma na mama na mama mu. Eh? Asa ubibiri ngoko bwata. Yo mama omino ang'anchete sana tiganda kurusia okwa. Hakuna. Ananipenda. Hakuna. Onege. Yo kabiri kwa chitoka beka nyomba na bila chibi mwafekte. Mende taukwana mang'ana yoborogi naende inche tindi morogi. Noigwete? Ndikora okora mito nyomba baba. Totaka komanya. Naende onye gotete nkobonchorane ande bonsi pi bono bachake gokora ekingo bari. Togweka konyara. I wish nagotware brother. Naye nkonyomere igo obwansu bono. Ngo musacha nimwate nki. Musacha. Musacha nimwate musacha nabana. Naye nobwate omosacha. Neri ngotaka gochaka nacha nacha kora ndikegenda ase eng'encho eyemo Tari egoseka ase obobe. Naye okoibera nobwate omosacha. Nimbwate omosacha ning'omire baba baka abana. Eh? Nyerendete eria omorebi ochete gotawara Nagochincha ninonya kinde omorebi. tokonyara Nimbwate obo. tokonyara Nimbwate. Ase inche ase mbarenga bachire ba ekiteriko chiyaba masika Ituko ndirinda Ndio kwanza hata huko bana. si kwenu. Just leave me alone. aya nayo Maisha ni yangu, ulevi ni wangu. Mbona ukoleta Isabu kaya oken. Bose ni isabu. Kwa menta situmira ni Ko minto gaki nkagere tukoria ayo gutukuchanda ensiga Nini utamanyita. nene mwanzo mama pano ngochaka ngokubulinga omorembe bono Tubeti. Sawa. Ero nukwana kero Nina kumanya obona bwo bochinga kwareko. Kinaka Bonde nini. My friend. Tomanyita. erindi ryo bono ochiete tomera ni moti kotaina togokora Akwongorera. Ndakugurira Ya. advice ngotema gukwa uchima bono ugutio ukubukuka bono mambi bono ai no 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 na bana no na bana no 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 nyale korera bana Nchogochorakera. no no musubati uyo tobwate kurathi Ah, yewe. na nakuburi no nyomete Onyoma. no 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 bwate mukungu na bana Oma. Omuntu omuriri. Aya mwana, angotebi ano omwana omukesana. Ye? Nande engibwe. Ya otoba murwo nobakomusana. Nongwetsa. Omwana nongwetsa. Ye? tagukwana kureiga kwarete kureiga Aya nande njenarora nomuntu omuya. Orabe nonya omwemusie. bona abu Orabe nonya bona omwemusie. bona abu kwang'ire gukwana Ya. Hmm? Nani abatebiga nanakororirae aya nomuntu wokimutu nongwetsa nakuigure nomate njekwasani kwanza bono tiga ndakuburi No, aye man. nkankai nomate nje nkankai nje anosokoro yama utagwanja Njene, utirinde sokoro. utagwanja obe stepo tiri nankuiga anesokoro nongwetsa nakuigure nje ngorokung'a osando eke emunda ine rete lya tata nongwetsa nakuigure Eh? Aya mwana. Aya no mwana omoke wakinire. Nande ndoche yaba ko omuntu omya. Nongwete ombwate. nakubwatire Eh? nakubwatire Nete nomara bigokwana. Nongwete. ninkoiguete Eh? ninkoiguete Aya. Naende aya ngotebiga. Nobata ne family. Nande nandoche ng'a nanakopimire. Omwoyo esokore yantebiga. Omwana ochaka omwe mushemo. nje Lakini bright future yaye yerembe ochimutu. Mumweti bright future. Hauna bahati kwangu, autoboi kwangu utoboi ng'o. Nataka niende town. Nikitoka usiende kwa nyumba, rudi penye ulikuwa. Nikirudi nitakupigia simu. Tunaelewana? Sawa. Yeah. Hivyo ndo tunafanya, ndo tujue mwerevu ni nani na mjinga ni nani. Are we together? Yes. Haya. Bono ngaingochi madam watemire kuombeka ria chuzi ebese nyekaibu akanabira bono igagoteba ebikoroto bieibiro bono ngaingochi gaki otemire kondemera eria engosa abe egento ngokora nkwenda ntenene geitamokania aiche nyesaba amabe. Mateo. Mbuya Eh. Naye goteba ase kware. Mbuya bana mbuya kabisa. Bari matuko amange. Mbuya tari. Inche mbuya nde. Bono naikire iga tu. Nagwakera esimi torakwane egento ekemo. Egento nkere nakoboretie. Richibu natagete ong'e, naki oroche? Omanyete egento ekio gwantebetie, natenya korengereria sana, lakini ndoche ng'a mpaka echambere egetibo. Naende gwakanire? Bono unless obe omokungu o kabere, nonyare oroche. Inche nagotebia nonya oyo kane nabo nkogokora obogima bwane bogende buna ntagete, nonya oyo gatano. Omanyete bono omochando nore iga, koba omokungu o kabere, mpaka chikoreta omochando sana ndoche, nabo ake chikombera egetiro. Ase naki oroche, ase naki oroche aye? Omochando tokoba egento nokoigwana. Chimbaka chikoba akong'u. Tata naye akaba omwororo tiga kwoma pa igo. Omanyete buna bono obogima obo bore iga, mpaka mochie kombera egetiro mpaka chinyomba ibere. Obogima mboigo gose nokoebanka bono inche nache goisaransa. Mpaka chinyomba ibere. Omoitongo. Torigererie real issues, ebinto bichandete abanto, nabio otango togokwanera. Tobeke motwe amaganio y'abanto na tari siasa chi'obogesaku, donya oboririe abarai chingaki abwatoka obokonyi ase abanyaroka chisukuru. Nkanyora ogoteba buna ogotebia omomura ng'a rora nyomba omwana, oyo okorete omwana. Eamate eyemo gotangwa ase egetaseni ki'abanyanyimbo ase ogokagerwa komoita omwana obo bw'omwaka oyomo nomotienyi. Narangeria echirani, nayete intwe tirimboka ango torore omonto oyio. Twaicha twaika roche amaene twaye naki twanyora omonto nare roche. Omobere bw'omosacha bw'emiaka ya igatwa ogotoka roche ensemo y'amachuriri ati, korende ase nonya nabo otamanyiri. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omoitongo. Obogima bwao boche gochandeka bakeng'e. Koratiga ng'aki gwantebia osando, osando. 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 Oseke emunda. Munda. Ee. Bono Gwateba ng'a oche munda. inche mbe omo MCA lakini gochi motunte. Kagochi motu gochare kore. Lakini Koratiga. Omanyete aro mbuya okoeresa naende banto bare heavy ekero batindete omonto ekero atindete iga agocha okwana ekemanene pi. Bono ninkomente ninkomente make. Karatiga bache batebe kina okina okagembinde lakini amua mwana lakini igereri yangotebia amarwa akogamba gose naye Bono igo nkogesinde, gochia nkweresere. Omanyete abalevi, abalevi aro ngokwana bare ekemaene. Aya nomonto omuya. Kwarorire? Naende, lakini enchera chisokoro chiakwanire, naende enchera otabiri yanga teri abarogi, ninche ngokwana. Naki ngokoboria naki? Aye orutire egete, nonya efamiri obwate tekobioka. Inche ngogotebia ekeene, aya tokobioka efamiri pi, are omonto omuya, lakini efamiri onyomete embe. Obwate amang'ana ane. Lakini ntaete ntaete bono omogano ntaete oyochake buya. Kwambwatire? Omogano Ntaete ochake. Nagotebirie iga ya, you have a bright future, lakini onyuome onyuomete gose nokanyuomete, omoro ogontebia otateseka. Gochare kore bakoe esungi. Aye mwana, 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 genda osabe Nyasaye, osande okwane chisokoro, eh, chikworokie obogima obuya. Bono inche yache nakwereseire amang'ana aya, Hiyo ni tafakari ya baba. Ore omogaka akwanire ya mwana, bwatera amang'ana aya. Nkasi mono gochia korakora. Egasi, inche nkomina narenge. Igo bado bwakaba nagati komina. Yaya lakini bono just bikara akong'u ake igo. Customer oroche tari rahisi, na estima egacha egacha buna yachete egansambera chimashini, bono nabo onde lakini nchera tegosinya ndanyore buna tokomenya obogima bwaito. Igo omonto oyomo oye mokoraminta mono. Aye chibesa chinke, lakini ore obogima bore obuya. But bono ndoche ng'a abwo mpaka esikombe ere egetira ase eng'encho, ko kobara abakungu ba babere, mpaka esikombe ere egasi enkong'u. Yaani Ase eng'encho korwa omanyete noche uchumi yabo naki yabeire. Yaani korwa riria nagagotebetie, onde orengereria mpaka bono ang'e ewiki engima, erio bono riria bokong'iraneria. Omanyete buya mbuya ngotebi of course ere ni ndoche ng'a nanche ningwanchete. Aye bono oroche Tari ng'a ng'a nkwangete. bokong'a, Nanche ndoche ng'a otari ningwanchete. bochinga gontebia. Na inche natete ong'iranie richibu rigiya rirankonye. Lakini Ebinto ekero bionsi omanyete obokungu babere, ninkonya. Naende kwansa omokungu oyo obwate, takari gogokonya inche ninche ndagokonye. Tari mpaka omonto omo obwate abana bane obeke Bana serious. mbabwate issue. Inche nabo ndagokonye. Bono ase egento orakore, gose ng'a abwo bake chikombera akong'u by the way. Tari gose ng'a Bokong'u mbobe. mboyo iga abwo, eh, bokong'u mboyo iga abwo ogontebia. Naende kwansa omokungu oyo nabo ndache ng'iche bono officially tororane nere, inche nsoe. Ase eng'encho kwanteti ng'o ndatigerere richibu ngonya kondeta ichibu riria, bono ng'ontebia ore omokungu okabere tokonyora, ase ki? Bono tiga ndakoborie, oche goteba ng'a inche nibwate omanyete omokungu obwate abana barenge babere. Abana Lakini babere naki- inche nanche nibwate oyomo. Unless tiga ng'ende ng'ake esabu buya ndose ngomoseri, ndose ngokoreta obe na number two. Sabu teiyo gochia goaka boronge. Richibu ntaete rirankonye. Bono aria nimoseri. Nomanya oyio ogontebia tagonkonya tata. Naki bogotebi ntaino. Inche naganyete ontebie gwanchire etagochia togende roho safi. Ebinto bionsi mbigonkonya nagotebia. Aya nagotebirie igo. Bono ntaete ntaete ora ntaete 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 ndoche ng'a kwageinire ntaete ndoche ng'a kwageinire kora naki nanche origwendi naende amang'ana ayio gwantebia naende nari ndakobwate eh. Ana nakweresire aye kwana gotoyabwatete gotateseka. Aye Yesu atari bare ebi bokogamba. Orutane gokwana ebitendo bi'omosie, naende oyo nagotebia, You have a bright future. Tari bare ebi okogamba pi. Aya nomonto buya akaba omwamusia lakini ogochanda kore. Otateseka. Otasarachia otachieti okwane chisokoro, gotwera amate otateseka. Obuya naende tute ande oingere ande oingere. Lakini bono naende amatusi gwachaka, tukia etansaba ndagera. Etari toeti. Eh? Omanyete abanto nkoba bare abarebi, bakwana amang'ana y'ekemanene. Mpe buya, lakini naende obogima bochenche bosareke. Abanto nkoigwa bare ng'a noborebi ime, lakini nabo oratoke na abarogi bakomotomeka gocha ase enka. Ng'encho teiyo, aba abare abarebi ngocha bare bakwane ekemanene ekero omonto otindete, nkoraranda nkobiero, tari gocha otenene orobaga aria ototebi ekemanene, eng'ombe yarire chinsiaga. Ai! Tiga totigere omonguru, nere oroche. Ai! Omanyete ninche ndagokonye, inche omanyete ninche nonya niga aria estudio nkosiberia. Nipanguse buya nyebange, alafu ngotige iga abwo, alafu nacha nakobekera amache ebafu, nagosibia, gwasoka orabete, oywo ore nyomba ngokora are bo? Omanyete inche bono ase ng'a nainche ndoche ng'a ningwanchete but bono egento nda ntorakore Ntebi ntebi tata buya ndabatebi ndoche ng'a ndabatebi rende omanyete mbuya tokore ki like tobe abasani inche nacha naende iga aria ekero naragokwane mbosa igo tu. Bono torangoke. Ntebi boronge. Onye naye noche amang'ana a nyomba. Amang'ana a nyomba koratiga togocha naki? Oria ore nyomba, inche are kobwatiria amache, toire etangi, ogosibi, mana buna ogocha ogotinyia amagoro komaka orache. Naki gose ekero nararengereria by the time ndoche ng'a ng'a nayerete konyuoma. Aye bono ang'e. Naende ndoche buna kware gocha kware komokara omonto na ebisio, kwaumeranire. Aye bono ang'e. Inche nari nagotebia aye, mapenzi yaye oria koramotiga. Tiga ngende ng'ake esabu buya, ndose ngomo gose ngomoseka. Tokonya goaka esabu, igo nkomatuko arenge naro. Roche ng'a mbuya nonye amatuko nonya gotiga tu iga ndararengereria, ekiagera nabwate mpaka abana bane. Abana nabo nonya na abana bagotiga gochia abwo torende onye totageti koira abana bago. Are sure nobarende? Eh, inche Kabisa. ntabarendere, eh. Nabo Tiga tiga nkobarenda. tokore ki? Nakwete abasani iga tu. Abandoche, mbuya gokwana. Bono rende egento natete ng'ende aria ndarake esabu buya, ndose nteme ki boigo nabo gwakora, nigo gwantebia. Bono gaki, mbere nabo nkwanchete pi. Aya inche torantebi buya, ntebi buya. Naki rende tokora intwe intwe bono? Tari buna mbange chiange nogenda rituko, mambia inche rioka. Oche omwanchi? Ee. Igo oratiga mobere nyomba eyemo na. Chirende teiyo ngigo bono torakorere iga. Aya mochi mochi korwana. Inche amapensi ane nayao, ndete chikonya tibari. Abare. Chitiga ng'a namange chiang'ana chimanye. Eyio negosori y'okoegia ya omoitongo buna yaretirwe ase more na Ndizi TV kobwaterana amo nomobagani o Camel Park.